A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv orqc, dongh wuov mbuo maaih qangx longx nyei yiem naaiv lomh nzoih hoqc Ziouv nyei waac. Mienh muoz-doic aac, jiex daaih mbuo duqv gorngv taux E^se^te, ninh daav za'eix orqc, ninh jiez gorn, ninh daav za'eix weic tengx caux ninh juangc fingx nyei mienh. Ninh nyei za'eix jiez gorn zoux jienv mingh. Mv gunv mbuo gorngv taux E^se^te nyei maengc mv baac aengx zuqc aengx gorngv taux ganh dauh, weic zuqc ninh mbuo nyei jauv-louc se daaih hnangv nor mbuo mv haih zorqv cuotv nor maah, ninh nengx jienv nyei. Nor mbuo se daaih oix zuqc gorngv taux Mo^nde^kai, gorngv taux Haamaan, gorngv taux hungh diex. Maaih camv dauh mienh yiem naaiv dongh mbuo gorngv taux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo yaac yiem naaiv gu'nyuoz nyei jauv-louc. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix borqv jienv orqc, mangc gaax E^se^te aengx hnangv deix nor zoux mingh wuov douc. Weic zuqc jiex daaih wuov nzunc, ninh aengx cingv hungh diex caux Haamaan aengx mingh nyanc donx hnaangx. Ninh corc mv gaengh duqv gorngv taux ninh qiemx zuqc haaix nyungc fai ninh oix tov haaix nyungc. Hungh diex naaic i nzunc mi'aqv, mv baac ninh mv gaengh tov. Ninh kungx tov wuov deix daaih caux ninh nyanc hnaangx fai daaih nyanc ninh mbenc ziangx nyei hnaangx hnangv. Aav dangh mbuo manc-manc aengx borqv jienv mingh orqc. Ih zanc naaiv mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv yi, yi fai i orqc. Yi se benx yietc, yi se yietc wuov diuh. Dongh joux waac ninh mbuo gorngv yi liuz aengx borqv jienv haaix joux waac mingh. Se hnangv mbuo gorngv yietc, yietc liuz, yietc norm, yietc zeiv. Hnangv nor yietc nor mbuo ziouc gorngv yietc haaix nyungc yietc haaix nyungc orqc, benx yietc nyungc dongh mbuo saauv nyei ga'naaiv wuov. Janx-Kaeqv ninh mbuo daaih hnangv nor, yi haaix nyungc liuz yi haaix nyungc, se mbuo longc nyei za'eix se fih hnangv nyei wuov nyungc wuov orqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo juangc jienv muangx deix nzung ndaangc liuz, dangh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Mbuo nyei maengc maaih camv zuqc mun zuqc nzauh, maaih ziangh hoc weic zuiz wuom weic zuqc cuotv, zuqc jomc jauv maaih lamh kaux dorngx, hnoi-hnoi nzauh jienv yiem, maaih sin caux qiex nyei mv baac hnyouv huaax. Sienx Yesu maengc corc maaih ziangh hoc hnangv koiv nor, maaih deix faaux, maaih deix njiec, buangh longx buangh siou, Tin-Hungh dorh mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo maaih nyei youc nzauh, Ziouv goiv benx njien-youh. Yesu, Yesu bun siang ziangh maengc. Mbuo nyei maengc laaic duqv maiv maaih mienh hnangv. Mbuo buangh nyei hnamv daaih mienv maaih bieqc hnyouv. Buangh nyei naaiv zingh maiv buangh jiex, maiv maaih lamh kaux dorngx, maaih diemv qiex ziangh jienv baac hnangv daaih. Sienx Yesu duqv siang ziangh maengc yietc liuz nyei maengc, maaih orn-lorqc, maaih njien-youh. Tin-Hungh hnamv mbuo, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Loz nyei nyungc-nyungc jiex duqv benx siang-zeih daaih. Yesu, Yesu bun siang ziangh maengc. Mbuo nyei maengc ih zanc maiv Tin-Hungh hnamv, maaih naanc zingh kuonx hnyouv zuqc mienh zoux doz, qiemx ngorc hnangv zuqc mienh hoic maengc, mbuo duqv hingh jiex nzengc. Mbuo sienx dingc Tin-Hungh ninh gengh hnamv mbuo. Ih zanc cuotv nqa'haav hingh oix cuotv daaih nyei sic, maaih haaix nqaeqv, maaih haaix dangh, yiem lungh yiem ndau, Tin-Hungh nyei hnamv yiem Yesu. Maaih Ziouv Yesu nor, maaih yietc liuz nyei maengc. Yesu, Yesu bun siang ziangh maengc. muoz-doic, mbuo muangx baac nzung, nzunc mbuo gorngv taux ndau wuov, jiex daaih wuov nzunc hungh maac mbenc ziangx hnaangx, heuc hungh diex caux jienv Haamaan. Haamaan se benx yietc dauh zoux domh jien nyei mienh, weic zuqc hungh aengx jaa ninh nyei zoux jien nyei mengh dauh aengx jaa hlo, ninh nyei gong aengx jaa hlang jienv mingh. Weic naaiv, E^se^te cingx daaih cingv ninh caux hungh diex mingh ninh wuov nyanc hnaangx. Hungh diex caux hungh maac naaic se haaix jangx gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei dorngx, gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei dinc nyei. Weic naaiv dongh zinh ndaangc Waa^gaa^ti ninh yiem ninh nyei hungh dinc mbenc daaih lomh nzoih m'sieqv dorn doic yiem wuov, njien-youh nyei nauc nyitc nyei wuov. Ih zanc E^se^te yaac fih hnangv nyei, ninh yiem ninh nyei dorngx, ninh mbenc ziangx liuz ninh cingv hungh diex caux Haamaan i dauh zungv mingh ninh wuov nyanc hnaangx. Hungh diex naaic nzunc aengx naaic nzunc gorngv, Meih oix tov haaix nyungc? Meih oix tov haaix nyungc meih gunv tov aqv. Mv gunv meih tov yietc buonc nyei guoqv, yie zungv oix zorqv bun meih. Mv baac E^se^te gorngv, Tov aengx daaih nyanc donx hnaangx. Njang hnoi daaih wuov, nyanc liuz hnaangx yie cingx daaih gorngv. Liuz aeqv, ninh mbuo nyanc liuz mv donx hnaangx. Ging-Sou gorngv taux yiem naaiv E^se^te Sou da'5 zaang da'9 yiemc jiez gorn mingh. Wuov muonz Haamaan haiz orn-lorqc haic, njien-njien youh-youh nyei cuotv. Nyanc baac hnaangx ninh njien-youh orn-lorqc haic wuov nyungc wuov, weic zuqc ninh se maaih mengh dauh nyei mienh, butv zoih nyei mienh. Ih zanc duqv hungh maac cingv ninh mingh caux hungh diex nyanc hnaangx. Naaiv za'gengh benx yietc nyungc dongh wuov ninh gengh haiz a'hneiv gau mv fiungc aqv. Za'gengh haiz maaih mengh gau mv fiungc aqv wuov nyungc wuov. Ninh nyanc baac ninh njien-njien youh-youh nyei cuotv, orn-lorqc baengh orn haic aqv. Mv baac ninh buatc Mo^nde^kai zueiz jienv hungh dinc nyei laatc gaengh, maiv souv jiez sin yaac maiv bun cing gorngv ninh gamh nziex yietc deix. Mo^nde^kai mv ndoqv nqorngv bun ninh, mv jiez sin daaih ndoqv nqorngv bun ninh, ninh yaac haiz qiex jiez. Mo^nde^kai zoux ziangx, mv gamh nziex ninh yaac mv taaih ninh, zoux bun Haamaan qiex jiez haic. Mv baac Haamaan nyienz jienv orqc, nyienz jienv ga'qiex nzuonx biauv mi'aqv. Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv, mv lauh Mo^nde^kai oix zuqc daic aqv. Ninh ziouc nyienz jienv ninh ga'qiex, zatv jienv ninh ganh nyei ga'qiex nzuonx biauv mi'aqv. Ninh nzuonx biauv mingh ninh hnangv daux zoux. Nzuonx biauv mingh ninh ziouc heuc ninh loz-gaeng doic caux ninh nyei auv daaih. Ninh ceng ninh ganh butv zoih haic, benx haic, maaih dorn camv, yaac gorngv hungh diex hnangv haaix nor taaih ninh, bun ninh nyei jienh mengh faaux hlang, zungv gauh hlang yietc zuangx zoux hlo nyei mienh caux zoux jien nyei mienh. Ninh aengx gorngv jienv mingh gorngv, Maiv daan hnangv nor hnangv. Cuotv liuz yie, E^se^te maiv cingv haaix dauh caux hungh diex nyanc hnaangx. Ninh mbenc daaih nyei hnaangx naaic, ninh kungx cingv yie caux hungh diex nyanc hnangv. Njang hnoi za'gengh se aengx oix mbenc donx daaih heuc yie mbuo mingh nyanc. Ninh gorngv setv liuz ninh ziouc gorngv, mv baac se ninh a'hneiv haic, dongh wuov hungh maac a'hneiv ninh, taaih ninh, cingv ninh, ninh caux hungh diex mingh nyanc hnaangx. Mv baac ninh gorngv, da'faanh ninh corc buatc wuov dauh Yiutai Mienh Mo^nde^kai corc zueiz jienv wuov hungh dinc nyei laatc gaengh. Ninh haiz mv deix sic naaiv ninh gengh haiz za'gengh maiv oix yietc aax, za'gengh haiz wuotv haic ninh nyei hnyouv wuov nyungc wuov. Ninh nyei auv caux jienv ninh loz-gaeng doic, ninh nyei a'nziaauc doic fai ninh nyei pong-youv doic nor maah, mbuox ninh gorngv oix zuqc heuc mienh zoux norm ndiux jaang nyei dorngx, hlang 50 ndorqc, njang ndorm mingh tov hungh diex bun mienh zorqv Mo^nde^kai daaih ndiux jienv. Nqa'haav njien-njien youh-youh nyei mingh caux hungh diex nyanc hnaangx. Haamaan haiz mv deix za'eix naaic za'gengh horpc haic ninh nyei hnyouv. Ninh ziouc heuc mienh mingh zoux ziangx ndiux jaang nyei dorngx orqc. Mbuo mangc naaiv nor, mv zeiz ninh ganh hnyouv doqc. Ninh nyei m'sieqv dorn yaac benx yietc dauh hnyouv doqc hnyouv waaic nyei m'sieqv dorn. Zungv corc aengx tengx jienv ninh daav za'eix gorngv mbuox ninh, tengx ninh cuotv za'eix gorngv, oix zuqc mingh heuc mienh mingh zoux norm dorngx benx ndiux jaang nyei dorngx, hlang 50 ndorqc. Liuz njang hnoi tov hungh diex bun mienh mingh zorqv Mo^nde^kai daaih ndiux jienv jaang, bun ninh daic aqv wuov nyungc wuov. Liuz meih mv zuqc maaih haaix dauh daaih torngv dorngx torngv jauv, njien-njien youh-youh nyei mingh caux hungh diex nyanc hnaangx aqv. Ninh nyei auv caux ninh loz-gaeng doic daav nyei za'eix horpc haic Mo^nde^kai nyei hnyouv. Mienh waaic mienh m'daaih oix mienh nyei za'eix dongh waaic nyei nyungc za'eix. Mv baac Singx Nzung Sou hnangv daaih nor gorngv, Singx Nzung Sou gorngv, kuv mienh naaic mv muangx orqv mienh daav nyei za'eix, yaac mv caux ninh mbuo juangc jauv mingh da'nyeic saah. Daav nyei mienh daav orqv nyei za'eix, zoux nyei mienh yaac yietc dauh orqv mienh. Ninh mbuo cingx daaih haih jiux doic, haih zuoqc doic, liuz laanh a'hneiv laanh nyei za'eix. Maaih dauh zungv nzorng ziangx maiv oix aqv, mv baac mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux. Aengx maaih deix daav cuotv waaic haic nyei za'eix, zoux bun ninh mbuo i bung ziang naaic haiz jangx horpc fim dongh eix haic, lomh nzoih juangc jienv jauv yangh, lomh nzoih daav cuotv ndo waac orqv haic nyei za'eix. Mbuo mienh naaic caux doic, mbuo daaih zuqc maaih nyungc baav hnangv nyei. Ninh mbuo gorngv, da'faanh mbuo caux haaix nyungc mienh, mbuo daaih benx wuov nyungc mienh. Weic naaiv cong-mengh waac zanc-zanc njaaux mbuo gorngv, oix zuqc ginv caux cong-mengh nyei mienh, mbuo ziouc duqv cong-mengh. Se gorngv mbuo caux zuqc mienh hngongx mienh, aengx jaa zuqc bun mbuo jaa hngongx jienv mingh. Mienh hngongx mienh mv baac da'faanh caux cong-mengh mienh, caux douc ninh zungv haih guai, haih maaih cong-mengh. Ko^lin^to nyei sou gorngv taux kuv mienh naaic caux douc orqv mienh nor, mbuo ziang naaic caux ninh mbuo orqv mi'aqv. Ndongc haaix longx nyei mienh, meih caux douc mienh waaic mienh, meih ziouc ziang naaic caux ninh mbuo fih hnangv nzengc. Daaih dongh wuov norm njuov fih hnangv nzengc, mv maaih haaix norm dorngx fih hnangv. Weic naaiv mbuo caux doic fai mbuo muangx waac nor, mbuo zuqc ginv jienv muangx. Mv zeiz nor aav dangh mbuo ziangh haaix caux ninh mbuo daaih dongh wuov ndui mbuo zungv mv hiuv, daaih dongh wuov nzunv fai daaih dongh wuov nzopv mienh mi'aqv. Mbuo mangc ga'naaiv Mo^nde^kai nyei hnyouv. Ninh ndongc naaic nyei nzorng Mo^nde^kai, ninh zungv hnamv cuotv za'eix, mv baac ninh nyei auv caux jienv ninh nyei loz-gaeng doic mbuox ninh mingh zoux norm dorngx daaih maah, ndiux jaang nyei dorngx, zoux da'hlang nyei, hlang 50 ndorqc nor. Njang hnoi mbuo ziouc mingh tov hungh diex bun mienh mingh zorqv Mo^nde^kai daaih dorh mingh ndiux jaang aqv. Ninh mbuo ziouc zoux ziangx norm dorngx orqc. Liuz mbuo mangc gaax, aengx mangc jienv mingh wuov douc. Ging-Sou gorngv taux dongh wuov muonz se dongh waac mingh nyanc liuz hnaangx nzuonx daaih wuov muonz, hungh diex bueix mv njormh, ninh ziouc paaiv mienh mingh dorh wuov ninh mbuo nyei hungh douh sou, dongh fiev jienv zic duqv jangx nyei sic. Fiev se dongh waac haaix nyungc sic cuotv jiex daaih horpc zuqc faaux jienv, jangx jienv nor, ninh ziouc fiev njiec naaic ninh mbuo nyei sou mingh, yietc kang jiex yietc kang nyei sic wuov. Dorh mv buonv sou daaih doqc bun ninh muangx. Yiem wuov sou buatc fiev jienv Mo^nde^kai hiuv duqv ziouc gorngv cuotv hungh diex nyei i dauh zuov gaengh jien, se Mbikc^taa^naa caux Te^letv daav za'eix daix Aa^hatc^su^e^latv wuov dauh hungh diex wuov. Ninh mbuo doqc taux mv kang, mbuo jangx duqv nyei fai dongh zinh ndaangc mbuo buatc gorngv maaih mienh daav za'eix daaih oix daix hungh diex. Liuz Mo^nde^kai buatc liuz, Mo^nde^kai hiuv liuz ninh ziouc mingh mbuox E^se^te. E^se^te ziouc mbuox hungh diex. Liuz hungh diex mv zeiz liemh zeih muangx nzengc, ninh ziouc bun mienh mingh zaah mangc gaax za'gengh zien nyei fai. Zaah liuz mangc gaax zien jaav hnangv haaix ninh ziouc hiuv. Liuz Ging-Sou gorngv zaah liuz za'gengh buatc zien nyei. Ninh mbuo ziouc bun mienh mingh zorqv mv deix i dauh mienh daaih, dorh mingh ndiux jaang daic mi'aqv. Mv nzunc se Mo^nde^kai benx njoux hungh diex nyei maengc wuov dauh mienh. Ih zanc hungh diex ninh bun mienh doqc bun ninh muangx taux mv kang, hungh diex ziouc naaic, Weic naaiv deix sic yie bun jiex haaix nyungc zingh nyeic fai zoux haaix nyungc taaih jiex ninh nyei fai wuov nyungc wuov? Fu-sux hungh diex nyei jien dau maiv gaengh bun jiex haaix nyungc. Hungh diex naaic, Ih zanc maaih haaix dauh yiem hungh dinc nyei laatc gu'nyuoz maengx? Wuov zanc Haamaa jangx-jangx bieqc laatc gaengh daaih, oix tov hungh diex zorqv Mo^nde^kai dorh mingh liuc leiz ziangx nyei ndiux jaang dorngx. Hungh nyei jien dau, Haamaan souv jienv laatc gu'nyuoz. Hungh diex gorngv, Heuc ninh bieqc daaih naaiv maah! Hungh diex bueix mv njormh, ninh heuc ninh nyei jien zorqv ninh mbuo nyei hungh douh sou daaih doqc bun ninh muangx. Muangx taux yietc kang sic dongh waac Mo^nde^kai zorqv duqv gorngv maaih mienh oix daix hungh diex, mv baac bun ninh, ninh mingh mbuox E^se^te hungh maac liuz, hungh maac aengx mbuox hungh diex, ninh mbuo zorqv duqv mv deix i laanh mienh, ziouc zorqv ninh mbuo mingh ndiux jaang daic mi'aqv. Liuz ninh aengx naaic gaax, Ninh njoux yie nyei maengc naaic, yie duqv bun jiex haaix nyungc ninh nyei fai? Wuov deix mienh fai bou fai jien gorngv mbuox ninh, Mv gaengh duqv bun haaix nyungc. Nzunc hungh diex ziouc gorngv, Haaix dauh yiem hungh dinc nyei laatc gu'nyuoz ih zanc norm hoc naaiv? Nzunc naaiv norm hoc naaic doix jienv Haamaan jai-jang daaih orqc. Liuz mienh gorngv maaih Haamaan nyei. Liuz aeqv, hungh diex dau hnangv naaic nor heuc ninh bieqc daaih naaiv orqc. Haamaan daaih se ninh oix caux hungh diex gorngv fai tov hungh diex gorngv zorqv Mo^nde^kai dorh mingh ndiux jaang nyei dorngx aqv. Weic zuqc ndiux jaang nyei dorngx ninh liuc leiz ziangx nzengc, hlang 50 ndorqc nor, za'gengh zengv hlang nyei wuov nyungc wuov. Ninh oix daaih tov hungh diex, mv baac hungh diex heuc ninh bieqc daaih. Haamaan bieqc daaih liuz, hungh diex ziouc naaic ninh, Se gorngv yie buangv hnyouv oix taaih laanh mienh, yie horpc zuqc hnangv haaix nor zoux? Hungh diex se jangx dorh Haamaan daaih benx caangh laangh nyei mienh, naaic gaax liuz aeqv, bun Haamaan tengx ninh daav za'eix mangc gaax maaih haaix nyungc longx jiex nyei fai. Liuz mbuo yaac hiuv duqv gorngv Haamaan se benx ndo waac oix mienh ceng nyei mienh, oix mienh taaih nyei mienh. Liuz ninh yaac a'hneiv nyei bun mienh kouv. Ninh a'hneiv nyei zoux doqc mienh. Ninh nyei mba'nziu daaih hnangv mbuo gorngv nor, mba'nziu pien, mba'nziu niouv. Ninh nyei hnyouv za'gengh waaic, za'gengh doqc. Ninh nyei eix leiz naaic za'gengh mbiaatc, za'gengh im haic nyei wuov nyungc mienh wuov. Se gorngv yie gorngv taaih haaix dauh oix zuqc hnangv haaix nor zoux nor, ninh ganh zungv taaih gorx ninh ganh mv fiungc aqv. Weic zuqc ninh gorngv ninh butv zoih, benx haic, ninh maaih dorn camv haic. Hungh diex yaac taaih ninh gauh camv ganh dauh jien. Yietc zungv zoux hlo nyei mienh maiv maaih haaix dauh ndongc ninh. Mv daan mbuoqc naaiv hnangv, hungh maac zungv mv cingv ganh dauh cuotv liuz ninh mingh caux hungh diex nyanc hnaangx hnangv. Ninh daaih funx gorngv ninh se benx yietc dauh dongh wuov hungh diex a'hneiv haic nyei mienh. Liuz hungh diex naaic ninh, ninh daaih nyei ziangh hoc se weic zuqc wuov ninh nyei a'nziaauc doic caux ninh nyei auv tengx cuotv ziangx za'eix gorngv oix zuqc mingh zoux ndiux jaang nyei dorngx. Zuov jienv liuz aeqv, ih ndorm aeqv, mingh tov hungh diex mingh zorqv dauh Mo^nde^kai daaih ndiux jaang aqv wuov nyungc wuov. Ninh daaih taux nyei ziangh hoc yaac doix jienv hungh diex jangx taux Mo^nde^kai zoux nyei kuv sic, ninh mv gaengh duqv winh yietc nyungc zingh nyeic bun wuov dauh. Hnangv naaic ninh oix zoux, mv baac ninh mv gorngv gorngv ninh oix zoux bun haaix dauh. Ninh heuc Haamaan bieqc daaih, Haamaan ziouc bieqc daaih souv jienv laatc gu'nyuoz. Hungh diex ziouc naaic ninh aqv, Se gorngv yie buangv hnyouv oix taaih yietc laanh mienh, yie zuqc hnangv haaix nor zoux? Haamaan ziouc yiem hnyouv hnamv, Hungh diex oix taaih nyei mienh maiv zeiz yie nor, aengx maaih haaix dauh? Ninh gaav laaic ziouc gorngv, hungh diex oix taaih ninh, oix zoux nyungc-nyungc daaih weic bun mienh ceng ninh, taaih ninh, bouh ninh faaux hlang nyei dorngx. Ninh a'hneiv gormx fiungc aqv nor hoc naaiv. Za'gengh hnangv mbuo mienh gorngv, za'gengh mba'nziu naaic haaix jangx mbokc mbokc nyei, daen daen nyei, weic zuqc za'gengh a'hneiv haic nyungc wuov. Ninh gorngv cuotv liuz ninh nor maiv maaih haaix dauh aqv. Ninh ziouc dau hungh diex mangc gaax ninh hnangv daaih nor gorngv, weic hungh diex buangv hnyouv taaih nyei mienh nor, haaix jangx oix zuqc zorqv hungh diex zuqv jiex nyei domh lui-ndaauv caux geh jiex nyei maaz, se maaih hungh diex nyei jangx-hoc yiem maaz nyei m'nqorngv, aengx zorqv lui caux maaz jiu bun dauh zoux gauh hlo jiex nyei jien, bun wuov dauh jien tengx dongh hungh diex buangv hnyouv taaih wuov laanh mienh zuqv jienv hungh lui, bun geh jienv maaz, oix zuqc ken jienv gan zingh nyei heh-horngc, yiem wuov ndaangc maengx heuc jienv, zunh jienv mingh gorngv, Hungh diex buangv hnyouv taaih nyei mienh se hnangv naaiv aqv. Ninh hnamv daaih benx ninh hnangv naaic, ninh ziouc cuotv za'eix, ninh ziouc gorngv mbuox hungh diex gorngv, Oix zuqc zorqv wuov hungh diex zuqv jiex nyei lui-houx, domh lui-ndaauv, aengx caux hungh diex geh jiex nyei maaz, se dongh wuov maaih jangx-hoc yiem jienv m'nqorngv, se eix leiz gorngv yiem jienv m'nqorngv gorngv naaiv benx hungh nyei maaz wuov nyungc wuov. Aengx zorqv lui caux maaz jiu bun dauh zoux gauh hlo jiex nyei jien, bun wuov dauh jien tengx hungh diex, dongh wuov hungh diex buangv hnyouv nyei taaih wuov laanh mienh zuqv jienv hungh lui. Se jangx paaiv dauh jien daaih aengx zoux yietc nzunc nouh nyei aqv. Zorqv lui daaih tengx dongh hungh diex oix taaih wuov dauh mienh, bun ninh tengx zuqv jienv lui, liuz aeqv, bun ninh geh jienv maaz. Liuz aeqv, dongh dauh domh jien oix zuqc ken jienv maaz gan jienv zingh fai gan jienv wuov heh-horngc mingh. Liuz aeqv, heuc jienv mingh zunh mbui nyei gorngv, Hungh diex buangv hnyouv taaih nyei mienh se hnangv naaiv aqv. Ninh hnamv daaih, ninh se benx wuov duqv mienh aengx taaih ninh, fu-sux ninh, zorqv hungh diex nyei domh lui zuqv jienv, zorqv hungh diex geh jiex nyei maaz daaih bun ninh geh jienv. Wuov dauh domh jien oix zuqc ken jienv maaz, ninh se benx geh maaz wuov dauh. Liuz wuov dauh oix zuqc nauc jienv mingh, heuc jienv mingh gorngv, Hungh diex buangv hnyouv taaih nyei mienh se hnangv nor aqv. Naaiv se Haamaan hnamv nyei jauv oc. Hungh diex gorngv mbuox Haamaan, Gaanv mingh zorqv domh lui-ndaauv caux maaz daaih, yaac ziux meih gorngv nyei waac zoux weic taaih zueiz jienv hungh dinc nyei laatc gaengh wuov dauh Yiutai Mienh, Mo^nde^kai. Ziux meih gorngv nyei waac maiv dungx bungx ndortv yietc nyungc. Mienh muoz-doic aac, sic za'gengh mv hnangv mbuo hnamv wuov orqc. Nyanc hmuangx daav ziangx za'eix se zoux ziangx ndiux jaang nyei dorngx. Liuz ih ndorm daaih mbuox hungh diex gorngv, zorqv Mo^nde^kai mingh ndiux jaang aqv. Mv baac daaih taux, ninh mv gaengh duqv gorngv ninh nyei jauv, hungh diex gorngv ndaangc. Hungh diex naaic ninh ndaangc gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Da'faanh ninh oix taaih yietc laanh mienh nor, hnangv haaix nor zoux cingx daaih puix duqv ninh horpc zuqc duqv nyei mengh wuov nyungc wuov. Haamaan ziouc tengx hungh diex daav cuotv ziex nyungc za'eix, longc longx jiex nyei lui-houx, longc longx jiex nyei maaz. Liuz aengx bun maaih domh jien dongh zoux gauh hlo jiex nyei jien, tengx wuov dauh zuqv lui, liuz ken jienv maaz daaih bun wuov dauh geh jienv. Liuz aeqv, oix zuqc yiem wuov ndaangc heuc jienv mingh, weic bun mienh camv a'hneiv taaih naaiv dauh mienh. Ninh daaih funx dingc aqv gorngv, hnangv haaix geh maaz wuov dauh mienh, duqv zuqc hungh diex nyei domh lui wuov dauh mienh, da'piatv ndutv da'dongh yie ziangx biaux ndutv naaiv hnangv haaix yaac yie da'gengh duqv ziangx aqv, wuov dauh mienh naaiv. Weic zuqc ninh se benx domh jien. Jiex daaih ninh gorngv ninh se zoux gauh hlo jiex yietc zungv nyei zuangx jien ni, yietc zungv jien ninh zoux hlo jiex wuov dauh. Hnangv nor liuz hungh diex ziouc naaic mbuox ninh gorngv, Gaanv mingh zorqv domh lui-ndaauv daaih, aengx caux jienv maaz ziux meih gorngv nyei waac naaic hnangv nor zoux aqv. Liuz aeqv, hnangv deix nor, setv mueiz hungh diex gorngv, Weic taaih zueiz jienv hungh dinc nyei laatc gaengh wuov dauh Yiutai Mienh Mo^nde^kai ziux meih gorngv nyei waac maiv dungx bungx ndortv yietc nyungc. O mienh muoz-doic, Ziouv zoux nyei jauv gengh puix fuc haic orqc, hnamv taux. Ziux meih gorngv nyei waac mv dungx bungx ndortv yietc nyungc, mv dungx bungx ndortv yietc joux. Haamaan ziouc dorh hungh diex nyei domh lui-ndaauv tengx Mo^nde^kai zuqv jienv, aengx dorh maaz bun ninh geh jienv, ziouc ken jienv maaz gan jienv zingh nyei hei-horngc mingh. Ninh yiem wuov ndaangc maengx heuc jienv gorngv, Hungh diex buangv hnyouv taaih nyei mienh se hnangv naaiv aqv. Ga'laaic zoux ninh duqv geh maaz. Njanx daaih doix dongh ninh gorngv nyei se oix zuqc bun dauh domh jien dongh zoux gauh hlo jiex yietc zungv jien nyei mienh ken dauh maaz. Liuz ih zanc mbuo buatc gorngv, ken maaz nyei mienh se dongh ninh. Zorqv domh lui tengx wuov dauh zuqv yaac se dongh ninh. Aengx yiem wuov ndaangc heuc jienv gorngv wuov dauh yaac se dongh ninh aqv. Nyungc-nyungc se daaux nqaang daaih benx ninh ganh nzengc, dongh wuov oix zuqc hnangv nor zoux. Liuz hungh diex taaih nyei se benx ninh nyei win-wangv. Nqa'haav Mo^nde^kai nzuonx hungh dinc nyei laatc gaengh, Haamaan za'gengh, Ging-Sou gorngv daaih gengh hniev nyei gorngv cietv nzauh betv yieqv nyei buang jienv nqorngv gaanv jienv nzuonx ninh ganh nyei biauv. Ninh gengh nyaiv gormx fiungc aqv. Norm hoc naaiv jangx mbuo mienh gorngv haih beic qiex daic duqv nor, mbuo zungv daaih norm hoc dangx qiex haic. Weic zuqc ninh benx yietc dauh domh jien, maaih mengh dauh mengh hoc, butv zoih butv zieqv nyei, dorn-jueiv nyungc-nyungc maaih nzoih. Mv baac ih zanc ninh oix zuqc benx ken maaz nyei mienh, oix zuqc benx dorh jienv Mo^nde^kai yangh jienv hei-horngc mingh, heuc jienv mingh gorngv hungh diex buangv hnyouv oix taaih nyei mienh se hnangv nor aqv. Ninh laaic zoux benx ninh mv baac mv zeiz, ninh se benx ken maaz wuov dauh hnangv. Naaiv se ceng-hlo nyei mienh. Mbuo kungx hnamv taux gorngv, yie gauh haih, yie gauh guai, yie gauh nernh, liuz dauh dauh mienh oix zuqc taaih yie, ceng yie, mv baac sic ninh mv hnangv meih oix wuov cuotv daaih. Jiex daaih mbuo gorngv taux kungx hnamv taux ganh nyei mienh zeiz nyei fai? Kungx hnamv taux ganh nyei mienh se hnangv dauh mienh nor. Nyungc-nyungc ninh funx gorngv ninh gauh guai, ninh gauh longx, ninh gauh zic duqv mienh taaih. Mv baac ih zanc sic ninh mv hnangv nor. Cuotv daaih se ganh nyungc nzengc, ninh gengh nyaiv taux ndoqv, nyaiv taux dorngx aqv. Buang jienv m'nqorngv nzuonx biauv. Zorqv ninh buang nyei yietc zungv sic mbuox ninh nyei auv caux ninh nyei zuangx loz-gaeng doic, dongh wuov hmuangx tengx ninh daav za'eix wuov deix mienh wuov. Ninh nyei auv caux wuov ninh nyei a'nziaauc doic, dongh tengx ninh caangh laangh nyei mienh gorngv, Meih yiem Mo^nde^kai nyei nza'hmien jiez gorn suei, ninh daaih Yiutai Mienh, meih ziouc maiv haih hingh aqv. Zungv oix zuqc baaic nzengc. Ninh mbuo caux Haamaan caux gorngv jienv waac wuov zanc, hungh diex nyei jien daaih taux yaac dorh Haamaan gaanv mingh nyanc E^se^te mbenc ziangx nyei lai-hnaangx. Mienh muoz-doic aac, ziex nzunc mbuo, nzunc baav mbuo hnamv taux mbuo ganh, mbuo hnamv taux mengh dauh mengh hoc, mbuo hnamv taux ziex nyungc dongh waac kungx yie ganh hnangv. Dongh nyungc mienh ninh mv jangx taux mienh, ninh daav nyei za'eix, baamh mienh caux Tin-Hungh borngz hnangv haaix Ziouv zungv oix hingh. Mbuo jangx jienv gorngv Mo^nde^kai benx Yiutai Mienh. Se gorngv benx Yiutai Mienh hnangv haaix ninh mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh. E^se^te yaac benx Yiutai Mienh, Yiutai Sieqv. Mv gunv ninh duqv zoux hungh maac, ninh yaac mv la'kuqv gorngv ninh benx Yiutai Mienh. Ninh yaac muangx Mo^nde^kai nyei waac. Ninh mbuo taaih, ninh mbuo maaih kuonx naanh nyei ziangh hoc, ninh mbuo zei jienv jouh Ziouv. Ninh mbuo mv mangc jienv nangc yietc nyei jauv, mv zeiz zoux ei jienv mbuo nyei apv eix mingh. Ninh mbuo za'gengh dingh nyungc-nyungc dingh nzengc. Liuz aeqv, za'gengh mangc jienv Tin-Hungh tov. Tin-Hungh bun ninh hnamv cuotv nyei za'eix za'gengh yietc kang jiex yietc kang, za'gengh mbuo hnamv maiv zaaic. Mienh muoz-doic aac, Haamaan daav nyei za'eix caux E^se^te daav nyei za'eix ninh maiv fih hnangv. Dongh norm ziangh hoc aqv, dongh wuov ninh nzauh jiex nyaiv jiex nyei ziangh hoc, yaac taux ziangh hoc mingh nyanc hnaangx aqv, weic zuqc a'hnoi hungh maac daaih gorngv njang hnoi aengx daaih nyanc donx. Hnangv naaic mienh daaih lorz ninh mingh nyanc wuov hungh maac mbenc ziangx nyei lai-hnaangx. Ninh mbuo i dauh se Haamaan caux hungh diex ziouc mingh nyanc. Nyanc da'nyeic wuov hnoi nyei hnaangx, hopv jienv a'ngunc diuv wuov zanc, nzunc hungh diex ziouc aengx naaic aqv. Aengx naaic nzunc hungh maac, Meih oix tov haaix nyungc meih zungv gunv tov aqv. Yie zungv oix bun meih nyei. Meih jouh haaix nyungc? Mv gunv yietc buonc nyei guoqv yie ziouc bun meih. Se da'faam nzunc aqv. Liuz E^se^te dau oc, Hungh diex aac, se gorngv buatc yie horpc meih nyei hnyouv nor, yaac buatc longx nyei nor, ziux yie jou nyei waac tov meih siex cuotv yie caux yie juangc fingx nyei mienh nyei maengc. Naaiv se ninh oix tov nyei. Weic zuqc jiex daaih wuov nzunc Haamaan nyei za'eix duqv zoux mi'aqv. E^se^te gorngv, Se gorngv meih za'gengh oix, meih za'gengh oix ei nyei waac, dongh yie tov nyei waac zoux nor, tov meih siex cuotv oc, siex cuotv yie aengx caux yie juangc fingx nyei mienh nyei maengc. Weic zuqc yie caux yie nyei mienh zuqc maaic bun mienh daix, bun mienh mietc, yie mbuo oix zuqc zutc nzengc aqv. Se gorngv yie mbuo zuqc maaic zoux nouh gauv fai nouh beiz nor, yie mbuo yaac nyienz jienv ko lo aqv. Kungx oix zuqc siouc kouv hnangv nor se mv faaux duqv la'nyauv hungh diex. Mv baac naaiv se ninh mbuo oix mietc nzengc yie mbuo yietc zungv nyei ziangh norm guoqv nyei Yiutai Mienh nyungc wuov. Hungh diex za'naaic naaic gaax E^se^te, Haaix dauh gaamv hnangv nor zoux, ninh yiem haaix oc? Hungh diex qiex jiez haic oc, ninh yietv haiz cuotv mv joux waac hnangv, ninh qiex jiez haic weic haaix diuc haaix dauh hnangv nor zoux nyungc wuov. E^se^te hungh maac ziouc gorngv, Hoic yie mbuo wuov dauh win-wangv se dongh naaiv dauh mba'nziu niouv mba'nziu pien nyei mienh, Haamaan aqv. Haaix jangx Haamaan ziouc za'gengh gamh nziex gorx liuz aqv, hungh diex yaac za'gengh qiex jiez. Hungh diex gengh qiex jiez haic. Yiem wuov dieh jiez sin daaih cuotv mingh wuov huingx, mv baac Haamaan ziouc se aengx yiem wuov qaqv tov hungh maac, tov meih siex cuotv nyei maengc, mv dungx bun yie zuqc buangh mv deix jauv, mv zuqc bun yie dingc zuiz wuov nyungc wuov. Hungh diex yiem wuov huingx nzuonx taux mbenc hnaangx wuov norm dorngx, ninh buatc Haamaan puoqv jiex E^se^te nyei zaux nqa'haav fai wuov, yiem wuov coux, coux hlen wuov nyungc wuov. Hungh diex gorngv, Ninh corc yiem naaic. Haaix jangx yiem nyei biauv dorng jienv yie oix caa hungh maac fai? Se ninh aengx qiex jiez ziangx aqv, gorngv wuov dauh oix hoic hungh maac nyei maengc. Ih zanc ziouc se aengx yiem naaic. Haaix jangx oix zoux mv benx nyei sic nor, hungh diex qiex jiez haic, ninh yietv gorngv cuotv mv joux waac hnangv, ziouc zorqv ndie buang jienv Haamaan nyei hmien orqc. Ziouc maaih dauh fu-sux hungh diex nyei jien mbuox ninh mbuo gorngv, Aengx maaih diuc yiem Haamaan nyei biauv se maaih ndiux jaang nyei dorngx hlang 50 ndorqc. Haamaan bun mienh zoux daaih weic oix ndiux wuov Mo^nde^kai. Ninh mbuo ziouc zorqv Haamaan mingh ndiux jienv, zoux daaih ndiux Mo^nde^kai nyei dorngx wuov norm dorngx. Hungh diex nyei ga'qiex ziouc fiu mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, Ziouv tengx nyei mienh, Ziouv caux ninh mbuo yiem nyei mienh, Ziouv nyei baeqc fingx, hnangv haaix Ziouv zungv oix tengx wuov dauh. Dongh ninh funx jienv oix daix Yiutai Mienh, ih zanc hungh diex tiuv daaih bun wuov Yiutai Mienh orqc, se hungh maac tov, Meih nyei leiz naaic mborqv jienv meih buoz-ndoqv yienx nor, mbuo mv haih tiuv aqv. Mv baac aengx jaa yietc nyungc leiz se bun Yiutai Mienh mv zeiz zuov yiem jienv bun mbuo daix daic hnangv, bun ninh mbuo ganh aengx maaih leiz caux wuov deix mborqv, haih beu mbuo ganh nyei maengc duqv nyei wuov nyungc wuov, weic mbuo ganh haih biaux fai haih duqv maengc cuotv daaih. Mo^nde^kai oix zuqc ndiux nyei dorngx ih zanc tiuv daaih benx Haamaan ganh zoux dorngx daaih ndiux ninh ganh. Liuz hungh diex ziouc daaih ga'qiex fiu mingh. Yiem mv deix dorngx, yiem mv deix hnoi, dongh ninh mbuo dingc ziangx nyei hnoi, Yiutai Mienh ziang naaic maaih leiz njoux ninh mbuo ganh nyei maengc, liuz ninh mbuo mv zuqc daic. Ninh mbuo za'gengh a'hneiv haic orqc, weic zuqc ninh mbuo duqv maengc cuotv daaih. Liuz ninh mbuo ziouc houc naaiv norm hnoi, laanh caux laanh horh norh nyei yiem yaac laanh mbenc zingh nyeic bun laanh. Naaiv se benx E^se^te njoux cuotv ninh juangc fingx nyei mienh. Tov Ziouv tengx mbuo, mv dungx la'kuqv gorngv gunv mbuo yiem haaix, caux haaix nyungc mienh, mbuo zuqc jangx jienv gorngv mbuo nyei gong se bangc Ziouv tengx mbuo nyei mienh. Ziouv ganh njoux cuotv Yiutai Mienh. Ninh longc Mo^nde^kai, ninh longc E^se^te hungh maah, njoux cuotv Yiutai Mienh. Naaiv se Ziouv nyei kuv za'eix orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic nor, E^se^te nyei jauv-louc mbuo yaac hoqc dorng hoqc nzengc mbuo naaiv. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc. Baengh orn nyei yiem, jiex hnoi mbaengx buangh. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc, aengx yiem naaiv buangh doic.